Baksa buksu boring nangbaina, is, kok sani se phailai langkha. Ang chwraini bwkha ang siga, ani psychological power tongmani. Ani education subject o tongo psychology. Psychology ni kisu part tongo. Borokni bwkhano chwngbo, borokni bwkhano study khai mango. Boni bagwino psychology, borokni mind no je study khai manai, o subject ni bagwino psychology, ang sai mangkha haini bagwino kom be sai mangkha hai si. Norok belai kheno excitement tabok o rwchapmung mwsamung naini bagwi. Karon nirok tabok teenager, nirok tabok sikla jora, tongthok khe no kwbang kuk muchungnai. 100 ni bisingo 90% no enjoy khaina muchungnai. Tabok nobar bayung phaima hai nirokni jora. Adolescence period tongo. Jara Bangla medium o porinai khe sai manai koisur kal. Koisur jibon belai kheno important. Nobar bayung phaima hai tabok mungsa siya. Buma bupha kaha samani kokno porjonto chwrairok haya buchigwi. Teacher rok nirokno advice khainai kaha kaha kok, but nirok bono ulta buchigwi. Omo hai jora tabok. Babu, hor kuthukma, thang thang kana, kwpal kwliya. Yapri haya go jodi yapri roi thang khani chwrai berai thangno. Kwbangma orchestra program miya horo rogo chwng Toidugo jokhon food festival, miya phoro chwng jokhon phirogo prai 11:30. Nai nai mani chini kungthai bara rok simi no. Bike bai chini bwsang twi pram, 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 pero laiwi. Chini bwsang twi koli bali, koli bali chalok thangmani nugo. O chwrai rokni jibon tamo wngnai. Chwng uansuk lai ma thango, kiri lai ma thango. Ani bwsa bo de hai no, ani sago bo kirima phaio. Buma bupha rok joto no kiri laijak tabok. Hingke nirok tabok jara education tabok nai tongnai rok, jara good education receive khai tongnai rok, college o porai tongnai rok, nirok tabok buchimani kisa phaikha. Phiya ba class 9, 10, 11, 12 o hingke belai khe buchiya hai se, mungsa siboya. Jokhon college o yapri rogo, college o yapri rok phuru chwrai rok kisisa buchimung phaio. Ani life tongo, ani future tongo. Ang mungsa ya mungsa ma khainai. Ang class 11 ni simi ang nok bara tongwi saichung choli phai bwle. Kwbangma chwrai tongo oro class 11 ni simi, class 10 ni simi chwng nok bara tongwi porigwi bahai khe lai bwkhana. Bahai khe kwbangma chini environment, chini je surroundings o je chwng haya kwbangma nuk tongo. Hai phano chwng khunju kaiya, mokol bai chwng naiya. Omono chaya khlai khe chwng buchimani. Chini bisingo oro je word kaisa tongo, realization. Realize khaigani rwngkha. Class 11 o si motamuti rwng sigo. Hai phano college o jokhon kanai, nirok nok bara saichung saichung tongwi no. Kwbangma chwrai graduation paigwi, master degree paigwi tabok. Nirokni college ni kwbangma kokjak tongmani Debangshu Jamatia aini thaisingo chini bisingo belai kheno bo siklani youth ni khoroksa leader. Bo Amarpur College o 2010, 2011 o se bo pore phu. A jora o borok bahai khe struggle khaima phai khana. Tini bo chwng bai baksa o jaga nirok nograi hisabe bono rina hokha. Bo belai kheno struggle khaijak, dophani bagwi samung tangjak. O hani bagwi belai khe bo kolom twi sokorjak. Tak jora ano loge roi tongo, chwngno loge roi tongo, nirokno loge roi tongo. Tani bagwi bini nukhungo mai boksagani mai phutani tong, phutasa mai boksani mai de rongdogo tong kwrwi bo siya. Ano waisa usu dukho khe bo sagwi. Tani bagwi? Dophani bagwi. Kwbangma chini loge tongo, bwrwi rok bo tongo. Bwsai chakri khai tongo, bwsala doctor tongo, ani Teliamura tongo. Boni buma khe chini Tipra Motha buma bodolni vice president. Miya bo ang nugo bono. Buphayung doctor, ai bwsala doctor. Tei khoroksa bwsala bo haino hai porikha rwui tei rwui mai thang paikha. Boni bwsai bo chakri khai tongo, tin jona chakri nogo. Hai phano bo khoroksa bwrwi boyosko borok. Vice President samung tangwi dophano hajakma bai samung tang tongkha. Ang kok kwcharma muchungmani khe nirok tabok, jehetu student, tabok se nirok joto kisu swrwngani jora. Dophani nirok thwi bisingo o dophani je virus tongmani thwi yoma yonai, thwi yoma danai. O drugs no, drugs hayano yoyagwi dophano mwthangani, chini Tiprasani je identity no mwthangani bagwi chini thwi yoma haronai, taborok bukhurok. Nirokni education namani sathe sathe bono bo kaisa just secondary hai khe narwk tongdi hai se. Tamo nirok college o porinai ba nirokni primary, needs, je primary nini target khe lekha pora wngkha bo, education wngkha bo. Phiyaba bwkhago boni bata jaga jaga di dopha. Dophani bata kaisa bwkha, bwkha sigo sasago side o kaisa jaga phaina rwgo. Chini dopha kwlwk nai kha. Chini sinimung kwrwi kha o ha sakago. Tini oro community hall o chwng bachai kok sai tongmago. After 10 years, after 20 years, what will happen? Tamo wngnai? Hor bachai kok de sai mano? Nirok kiriya de? Nirokni bwkhago kirimani takjakya de? Omorpur o tamo nirok nokbara tongma tongo. Kirima sungsa. Hor kuthuk kuthuk nirok berai maya. Belai kheno uanalaijak, kirilaijak, buma buphano nogo tong khe khe. Ani bwsajwk, ani bwsalarok nokbara nai porwi tongmani twma wngno. Agartala chwng kwbangma khwnago. Kotok solojak. Kotok solomani se yathai nangjak. Bo khe sak sak kotok soloma de ba? Bui bai conspiracy khaijagwi butharjakmani. Chwng sigo. Chini ha, chini hai chwng salai tongo. But we are not safe in our land. Chini o ha saka o chwng safe kwrwi kebo hai se. 2001 ni kok ang sanai, 2001 ang jokhon college o porio. 2001 o jokhon ang ABB college o pori phuru, chini Agartala ni khoroksa sodor ni SDM Sukuram Debbarma, Sukuram Debbarma boni office o thangwi guli khai butharjago. Khoroksa SDM, king of the subdivision himano, bo subdivision ni bo si raja. SDPO phang thung, doctor joto department ni koto koto khe pai SDM no. Subdivision jora twi khe bono head. Bono se thangwi kok butharma hwnkhe nwng hai ang hai sadharon borokno buthargani thwigani chini life tongma safeguard tongba. Nirok sale. Sukuram Debbarma khoroksa SDM. O jora chini Tiprasa khoroksa SDM tongma se. Bono se buthar pai. Tabok jora no justice. Mungsa bichar maya kho. Kebo romjaya kho. Hwnkhe uansuknai rok kuthukma khe. Chwrai chwrai tongnai rok, o chwrai bwsa rok tongbai khe. Borokni jora twma wngnai, ale bono se chinta nang hai se. Thogwi jaga ale bo twi maya. Chwng education na laio, jani jani field o chwng samung tang laio. Tabok chini Mister Adong. Bo parani nirok proud feel khai nang bo, bo parani bo, Talakni. Ani quarter o bo salsa thango. Bo tabok shooting khai paidrop, film release wngdrop. Hamjakma Riyang bai ani bagini, ani bai bwsa. Borok kwnwi chini nogo phaigwi, nograi wngwi mai chari phai phuru ang ma swngo, borokni bo Dalakni. Ba, Dalakni dosa chwla kaham, sokotor tong, yang mama swngo. Mama swngo hani bwkhago hai si. Bo North East Megastar thangwi participate khaijak. Chwng proud khaigani jora. Boni field o bo samung tangnai. Phiyaba boni bwkhago bo khaksa manarnai dopha. Chini jatino mwthang tlangani kaisa bwkha thaio chwng manarnai jaga. Chini Da Songkor, haisingo chini Debbarma sai kwlangkha. YouTube khaisani phano wngthung, dophani ba nwng sama, nwng jekunu education nani phano wngthung, rwchagwi chagani phano wngthung, nini identity crisis wng thangnai, crisis wng thangnai, nini Kokborok rwchapmung khwnanai se kwrwi jokhon wng thangnai, nwng bo jaga orchestra khai mai ma chanai. Khoroksa singer ni kok sakha, bo bo jaga besi ba orchestra ma khai ba. Chini Rondi Paromita Reang, belai kheno famous. Chini kwbangma omo hai singer kaham kaham tong, chini Manik Debbarma. Chini Tiprasa amchai o mano borok kom bes income khaigwi borok no cholai tong. Phiyaba borok bo dophani bagwi uansukna nangnai. Uansukgwi borok chwngwi phaibo tong, khaibo tong phaiwi. Haini bagwi chini media ni bisingtwi ang kok kwcharna muchungo hai se. Chini dophano mwthangani khetre kwbangma field o samung tang tongnai rok baksa government job khainai khai tongo, baksa fauji chakri khainai khai tongo, baksa ba film industry o samung khainai khai tongo, baksa ba sports o samung khainai khai tongo, sports o bumung khainai khai tongo. Phiyaba joto field ni borok rokno jokhon dophani bagwi awaj tisanai, aphuru joto thansa khe samung tangani nango. Ang singer wng thangkha, ani dophano pok thangkha. Ang khoroksa chakri mai thangkha, ang engineer wng thangkha, ani nukhungo bahai khe charo manai. Selfish. O selfishness, bono chini bagwi haiya. Thaising sama hai o sacrifice. Mombati bolai tongo ro, nije sak bwsak ro kharogwi. Bo kaisa sacrifice khai tongo mum. Dosi bo lob lob khai tongo, sacrifice khai tongo bo. Nirok TISF no chwng sanai tongni bagwi bo. kwthang khai tongni bagwi chini Madam Dolly belai khe nangmani kok A to Z kaisa sa khibijaknai kwrwi kha. Ang bo kok saphuru emon khe nangjak kha, bokhorno rotho rotho khe bacha hai se. Mokol mwktwi kisa kisa phaikha nai kha. Aswk khe khwnathokjak boni kokno ba. Omo hai talented chini EM chwng mankha. Bwrwi phano bo officer ni kok sanani bai ekdom turu turu. SDM bai kok sani, DM bai kok sani, ekdom smart. Nirokni bisingo tabuk achainai. Future o chwng ma swnamnai leader. Chwng sudu engineer chakri, doctor chakri, ba romdi TCS wngwi khoroksa BDO wngkha, SDM wngkha, aswk bai paiya, takhurok bukhurok. Aswk bai paiya. O tinta power belai khe nangmani hai si. Ang muito pok tongmani, ani political science tongphano. O man power, political power, money power, o tinta power belai khe nang hai si. Man power bahai khe nang nai di. Chini hago salsa, kebo ulo kulo tang do, please, nirok kisa achuk di, kisa khna di, ang kisa seriousness kok sanai. Nirok swrwngkani jora, je borokni patience tongnai, bo life o achieve khai manai, bono success khai manai. Je borokni patience kwrwi kha, dorjo kwrwi kha, bo borok kotor wngwi manya, ang sai rwkha tini kok. Man power bahai khe nang nai di, chwng salsa oro jaga 1949, 15 October o chini Maharani Kanchan Prabha Devi bwsai thwi thangmani yagulo palmani yangwi bo Bharat Sarkar bai chini Tripura rajyo thepai mani. Abo Tripura rajyo yakho raja bai kaisa sason khaijak ha tongmani. Jokhon India government bai kwrwng phurani phuru khe chwng kaisa democracy ni haparo hai thangkha. Democratic way o tang khaisina election nangkha. Election o swba je borok kwbang, je borok kwbang je sorkar no vote rw, bono sorkar form khai. Hingkhe bai ayang nalni borok rok LL, Bangladesh ni borok phaikha bole gari bai se ma phai sigi. Chwngno bohok bai masa mangnwi se bagwi. Borok le bus gari, truck gari bai se ma phai sigi hingkhe ba chwng pailiya. Salsa chini hago chwng majority tongmani 1949 no chini merger agreement khailaimani bisingo swijak tongo chwng 93% tongo. Chwng 93, buini dophani borok rok, wanjwi bosongni borok rok, Manipuris rok, tei thuruksa miligwi only 7%. 100 jon abo borok sat jon se kwpal. Chwng khe 93 tongmani se. Tabuk population day by day decrease wngte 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 chwng tabuk phai sok paikha, tabuk chwng phai sok paikha 31% no. Tei after 10, 20 years pore borok chwng thang soknai, borok chwng thang soknai, 31 ni 20 phainai, 20 ni 10% wngnai chini hago, 10% ni 5% wngnai, 5% ni 2% wngnai, 2% ni zero wng thangnai. Zero bro nini Kokborok basa bo sana nangliya, nini kamung chumung bo kwrwi kha, nini chamani budok rok thung kwmai thang bai nini bui joto rok kolai bai. Thung bui kolai bai oro jaga, buini borok rok, yang nani borok rok. Nirok Amarpur o tongtwtwi nirok sino nok bara tongwi bwswk satokjak indirectly. Bwswk bengaijak bazaro thang khang khe. Bangla kok maya khe bengaijak hai joloi phaita. Nirok tamo bugui ma tong, joto bugui tong hai si. Nirok chwrai khaba bono realize khaini rwngya kok wngwi mano. Phiya ba realize khaini swrwngnai takhurok bukhurok. Tamo khe ayang nalni phainai rok sorkar form khaikha, Congress sorkar oro form khaikha first. Boni pore CPIM sorkar form khaikha, swba mukhyamantri chaba, swba minister chaba, swba MLA kwbang kukba. Joto ayang nalni borok rok mani MLA, minister, CM borok mani. Kungthai bara masa se Dosoroth Deb. Mukhyamantri chaga, bo bura kalo thwitwi thwitwi. Twmano samung tang sinai ba? Samung tang maya chukya phoro se mukhyamantri masa roi rok sinai. Haini bagwi nini rok khasi diye masa. Tei kaisa ma kirimani khe tabuk belai kheno college o porinai, school o porinai rok chwrai rok drugs bai belai kheno kubulwi tongo. O drugs belai kheno kirima sungsa. Nirok awareness ma khainai TISF ni hoite, chini TISF ni hoite chini drugs awareness campaign no ma khainai. Chwrai no roi ma tisanai. Kami kami go Tiprasa amchai go joto drugs chanai mang sabo. Suchi o nai mang si. Belai kirima sungsa hai mang no sabdan tongni ma samani si. Tini TISF ni tini freshers din, tongthokani din. Jara kwtal student rokno chwng lam sogwi nalaimani kaisa panda. Hai bwle na? Tei social meet, kwcham bo tongnai, kwtal bo tongnai. Sinilaiya chwng sinilainai tini. Chini bisingo thaisingo chini MD sai klangkha, communication je gap tongmani, tini communication se get together wngma kha o jaga. Sini laikha, malai laikha, kebo kebo photo nalaikha, kebo kebo selfie nalaikha. Nalaikha na bwle? Nalaikha de baksa nalai tongo ang nukha. Karon thansa wnglaigwi mankha. Haini bagwi o mondir o TISF no ang request khainai. Every month o nirok TISF ni sob somoi monthly meeting narwklaidi. Monthly meeting o twma khainai, bwskango chwng twma samung tangnai, project swnamdi. Project swnamwi twma twma activities chwng take up khainai. Action plan swnamdi. Mas bwrwi o baino swnamwi samung tangkhe nirok onek success khai manai. Bwskang teibo kuchuk agongnai. Haini bagwi chwng sudu tini freshers joto chwng tongthoklaini din. Chini chwrairokni performance chwng nainai. Oro nugwibo tongo hai si kwbangma kok sai kwlangbaikha. Jara o jaga ang kha khaio. Tei dophani kok ang saglak. Aswk jotoni emotion wng thangbaikha. Mwkhang kosom wng thangbaikha. Kwbwi de ha kwmanai kha, kwmaibo tongo ba. Chini borok butharjakmani nugwibo tongo ba. Haini bagwi nirokno sisa rwna bagwi chwng guardian hisabe nirokno chwng full support khainai. Nirok jekono somoi any help, any kind of help, if you ask, we are ready to help. Chwng ready tongo help khaina bagwi. Je mansa jora twi, through administration, through society, administration twi jemon any help nang government thani go, chwng nirokno help khainai. Chwng tongo nirokni bipodo. Haini bagwi ang tei serious kok saliya, mwnwi kothok kok kisa sagwi mwthak sinai. Oro jaga kebo kebo tongnai oro performance khai thangkha. Keboni bwkha golai khai tongmani. Ba, khwnathok rwchai thangkha, ang bo next year le sure rwchanai. Bwkha khanai rok masa muchung tongo, ang khai phaijak saksa. Ang jokhon student tongphro, college o tongphro, bui khwnathok khwnathok rwchai tong bwskango. Bui mwsai tongo naithothok khe. Uff, ang le yathai kwlwimani mwsarak ya. Kha kwlwimani rwcharak ya. Omo hai khe bosor bai bosor lagi phaite, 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 onek bosorni pore si kaisa rwchagani ang se. Ang college o rwchabo maya hai si, ani confidence level aswk kwrwi hai si. Tabuk se kwrwk kwrwk.